Nanti ke podo bubar bersama sama thok tas ke bari jang hai ayam botok pasar nah yang nang funuk tongo rabo gana wei ko sagi funuk tongo nai chung di belai nai chung ma gan tharak tongo gan tha pasok kelui tayarang podo bubar ayang go nai chung di umakhe elengsa makhe elengsa pokhor ko pulung elengsa sino ganani sini parani no nah di podo bubar ika tai gana thang phunum yang khatara tong tise yang khar jang tep nang phunum khama ka mukai nai chokai nah de yang bo au ka yang pokhor basingo ara nai chok khama ka khama ika nai chong di ang phunung gu chong go ika thas ke bare chong ha nai chong de man bar te gana ke phunung malia ika podo bubar nai chok ukoro podo kasak jat podo bokong no arok baisawo wansar ke phas phalo bubar bo phalo bokong bo phalo motayo bogo amono podo bubar hambai nara khas nang situng